Тӗп хулари шкулсемпе садсенче ачасене мӗнле апатлантарнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ку енпе яваплисем пӗлтӗр 450 хут тӗрӗслеве тухнӑ. Вӗсенчен 72-шӗнче ашшӗ-амӑшӗпе, депутатсемпе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем те ачасем ҫиекен апата тишкерчӗҫ. Паян манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти 37 шкулта вӗренекенсем мӗнле апатланнипе паллашрӗҫ. Сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем, ашшӗ-амӑшӗ, ачасене техӗмлӗ те тутлӑ апатпа сӑйлакансем час-час пӗрле пухӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ «Сывӑ ачасем, телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ» проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Ҫитӗнекен ӑрӑва паха апат ҫитерессишӗн тӑрӑшакансем паян тӗп хулари 37-мӗш шкулта пулчӗҫ. Тӑпӑрчӑ, какай, пулӑ тата ытти те. Ачасене ҫитерекен апатра ҫаксем пулмаллах. Анчах та вӗсене е яланхиллех, е хитрелетсе пама пулать. Ҫакна кӑтартса пачӗҫ те хӑнасене йышӑнакан поварсем. Чуста ӑшӗнчи кӑлпасси чечек пек те пулма пултарать. Тӑпӑрчӑ пӳремечӗ кӗл чечеке ҫаврӑнать. Купӑстапа какай кукӑлӗ пулӑ евӗр выртнине курсан апат тиркекен те ҫиме пуҫламалла. Кунта ирхи тата кӑнтӑр апатне яланах вӗри параҫҫӗ. Столовӑйӗнче эпир ачасен апат пахалӑхне час-часах тӗрӗслесе тӑратпӑр. Паянхи куна илсен пӗр ҫитменлӗх те пулман пирӗн шкулта. Манӑн ку шкулта 2 ача вӗренет. 2 ача та ман ытти ачасем пекех шкулта апат ҫисех тӑраҫҫӗ. Апат пахалӑхӗпе поварсем хӑйсемпе питӗ ҫепӗҫ, лайӑх калаҫнӑшӑн вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Ман ачасем ытларах вӗри апат ҫиме юратаҫҫӗ, яшка ҫиеҫҫӗ, купӑста яшки, пӑрҫа яшки вӗсене кунта килӗшет. Пӑтӑ юратаҫҫӗ вӗсем, тулӑ пӑтти. Унсӑр пуҫне кунта пиццӑсем те, кукӑль те, ватрушка та илсе ҫиме пулать. Шкул ертӳлӗхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, кунта кашни кун вӗҫӗнче мӗнле апат пулнине сӳтсе яваҫҫӗ. Римма Соснова директор кашни ир ятарлӑ комисси апата тутанса пӑхмасӑр ачасем ҫиме пуҫламаннине те палӑртать. Римма Александровна ачасем мӗнле апатланнинче ашшӗ-амӑшӗн явапӗ пуррине калать. Хам эпӗ пӑхап, пӑхса тӑрап, ачасем пулӑ ҫиесшӗн мар. Пулӑ ӗнтӗ вӑл хӗрлӗ пулӑ, эп ачасенчен ыйтап, мӗншӗн ҫиместӗр-ха? Уйрӑмах кӗҫӗн класс ачисем ҫиесшӗн мар. Мӗншӗн эсир ҫиместӗр-ха ҫак хӗрлӗ пулла? Вӑл вӗт-ха самай тӗп пуҫ мимисене аталанмашкӑн, организм аталанма пулӑшать. Килте вот эпир питех юратмастпӑр теҫҫӗ. А килте сире ҫак пулӑсем пӗҫереҫҫӗ аша. Ҫук, пирӗн килте ытларах сосискӑсем параҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа килте ачапчана мӗнле апата ашшӗ-амӑшӗ мӗн грамотно тепӗр ӗнтӗ ҫитереҫҫӗ килте, ҫавӑн пекех шкулта та ҫав апата ачасем ҫиме тӑрӑшаҫҫӗ. Шкулта 1100 ытла ача пӗлӳ илет пулсан, вӗсенчен 98 проценчӗ ирхи кӑнтӑрлахи ҫиеҫҫӗ. Кашни кун эпӗ столовӑйра апат ҫиетӗп. Ытларах эпӗ купӑста яшкипе борщ ҫиетӗп. Тата пире выпечка параҫҫӗ, пиццасем, ватрушкасем. Эпӗ вӗсене питӗ юрататӑп. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе ачасене мӗн ҫитерессине кашни виҫ уйӑхра пӗр хутчен улӑштарма ирӗк пур. Ҫуркунне ытларах пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӑкӑр, ҫӗрулми, сӗт, тӑпӑрчӑ, столовӑйне килекен ҫимӗҫ ытларах республикӑра туса илекенни. 27-мӗш шкулта ӗҫлекенсем те ҫак йӗркене пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн кашни кун пӑтӑ молочный, фрукты пирӗн, фрукты, рыба пирӗн, вунӑ кунта, 12 кунта пӗр раз, куриный котлетсем пирӗн, ашпа котлетсем, ачасене калорийность полностью. 1950 калорийность паратпӑр кунне, пысӑк ачасем валли. Аш пирӗн через Меркурий проходит тӑвать, рыбӑсем те через Меркурий, веҫ пӗтӗм тӗрӗслеҫҫӗ пирӗн, пӗтӗм качественный удостоверенисем пур, пӗтӗм таварсен качественный удостоверенипе пулчӗ тӑватпӑр эпир. Паян тӗп хулара 61 шкулпа 121 ача садӗнче вӗри апат ҫитерессине йӗркеленӗ. 90 000 ача кунсерен техӗмлӗ те витаминпа пуян ҫимӗҫ тутанать. Алла яхӑн шкулта вара апата суйласа ҫиме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев.